Foto. ¡Ah! Están llegando de Patacancha. Así se llevó curso para catequistas en Quelcanca de la Decanatura Urubamba. Kunanqa rimasaq Señorpa rikuchiwasqankunamanta. Sut'incha. O hanaq pachatachu noqanchis deseashanchis, sunqunchis munayukushan hanaq pachata haykunanchispaq. Diciendo: Tomen y coman todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por ustedes. Llapanchis. Señor mío y Dios mío, aumenta mi fe y la fe de todos nosotros. Ahí está, charachan. Ya está, charachan. Pacha. Policía, policía. Kacharisqa kayta willankichis chay wataqa kacharipuna watan kanqa. Uy, arquero. Sí, mira. Ay, ha entrado gol. Wakin hukkunamanta qhawamushanchis, manan chayqa na diversión pukllay chhayna pukllayllachu, ya. Mana nuqanchispis na iman sutin imayna asamblea participantes wakinqa karullamanta qhawanchis riki, ya rimaq yachaqkunalla rimachunku nispachu. Chayna chay pukllayninchispis chay kan. Wakin pukllay haytamuy chay pasamay paway markamuy nispa riki. Iguallatataq iglesianchispipis kunan purishanchis nuqanchis. Wakinqa qhawarillanchis karullamanta. Wakinqa kuraqkuna mana sullk'akuna imanaynintapas munankuñachu. Arriba, palmas arriba, Cristo. Manan sapallaychu kaypiqa kani. Manan sapallaychu kaypiqa kawsani. Aswanpas Espíritu Santo, catequistas, hakuya Diosmanta willakamusunchis. Kushka puriyninchismanta Dioswan kushka. Jesucristo poderoso, vidallayta willasayki. Diospa Churin Nazareno, vidallayta willasayki. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh Señor, pasa por aquí. Oh Señor, pasa por aquí. Oh Jesús, mi Salvador, a tus pasos quiero seguir. Oh, Tutapas p'unchawpas maskhaykin Diosnillay. Palmas arriba. Sischakunaq pukllaynin. Wasichina qhawarqachkichik. Sumaqchu kasqa? Sumaq? Sumaq. Kachi faltasqa. Kachi faltasqa. En Qillqanqa cortando cabello. Qillqanqapi mikhushanku caldo de cabeza. Bueno. Ah, ya. Un poquito vamos a bajarlo más. Aburrikushanku Santa Misawan. Wakin wayqpananchikkunan kunan actual kaypipash hapin tranquilo purimushanku. Wayqipanay ari munaymi tusuypash. Wayqipanay ari munaymi kay jornadakunapi tukaypish imapish. Pero entendimami sich, pero mana tusqamuqchik. Pero sich, pero nay Santa Misamanta karunchakunki pisinchanki Santa Misata ancha isaqllaykuna. Este es el nevado de Qillqanqa. Nevado de Qillqanqa.